وتعالى عما يقول الظالمون علوا كبيرا، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله وصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، ايها الناس، ايها الناس، اتقوا الله تعالى واعتبروا بما ترون وتسمعون. تمر السهور بعد السهور والأعوام بعد الأعوام ونحن في ثبات غافلون، ومهما عشت يا ابن آدم فإلى 80 أو 90، وهبك بلعت 200. قيل يا نوح عليه الصلاة والسلام وقد لبث في قومه 1000 سنة إلا 50 عام، كيف رأيت هذه الدنيا؟ كيف رأيت هذه الدنيا يا نوح؟ فقال: قداهل من باب وخارج من آخر. فاتقوا الله أيها الناس وتبصروا في هذه الأيام والليال، فإنها مراحل تقطعونها إلى الدار الآخرة حتى تنتهوا إلى آخر سفركم. عباد الله، ألم تروا إلى هذه الأعوام تتجدد عاما بعد عام، فأنتم تودعون عام شهيدا عليكم وتستقبلون عاما جديدا مقبلا إليكم، فماذا تودعون العام الماضية وتستقبلون العام الجديد؟ فليقف كل منا مع نفسه محاسبا: ماذا أسلفت في عامها الماضية؟ فإن كان خيرا ازداد، وإن يكن غير ذلك أقلق وأناب إليه، فإنما تمحى السيئة بالحسنة. قال صلى الله عليه وسلم: واتبع السيئة الحسنة تمحها. ليحاسب كل منا نفسه عن فرائض الإسلام وأدائها عن حقوق الله وحقوق المخلوقين، وتخلص منها عن أموال التي جمعها من أين جاءت وكيف ينفقها. عباد الله، لتذكروا بانقضاء العام انقضاء الأمور، وبسرعة المرور الأيام قرب الموت، وبتغير الأحوال زوال الدنيا وهلول الآخرة. فكم ولد في هذا العام من مولود، وكم مات فيه من حي، وكم استغنى فيه من فقير، وافقر فيه من غني، وكم أز فيه من ذليل، وزل فيه من عزيز. قال تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. الحمد لله. Pẽgd Wẽnde, pẽgr fãa sõmba ne Wẽnde. Wẽna ket tɩ Wẽnnaam pẽgdba. Wẽnnaam yaa soab ning sẽn naan yʋng la wĩntoogo t'a fãa yɩl yaa sẽn yõsd taaba. Yaa yʋng loog tɩ wĩntoog wa tɩ baa yen tãag pa paamda to ye. Yʋng lik wa tɩ n diga wĩntoogã vẽenem, tɩ wĩntoog vẽenem le wa ta n dig yʋngã lika t'a yõsda taaba. Wẽnd sẽn maan woto wã, a maan lame yaa liman arada an yadhakara aw arada suqura, yaa ne ned ninga sẽn wa n pa tõog n paam n yik n soes Wẽnde la a tũ Wẽnnaam ne yʋngo, bɩ a paam wĩntoogã n yik n yals ne Wẽnnaam bark pʋʋsgo. Sẽn pa paam wĩntoogã, a tʋʋm la a rɩt liba b yĩnga n pa tõog n yals ne Wẽnnaam bark pʋʋsgo, bɩ a paam yʋngã tɩ yaa wakat a paam n pʋʋs Wẽnnaam barka. Wẽnnaam pa maan t'a yõsd taab zaalem woto yĩng ye. Pẽgr sẽn sõm fãa yil bee ne Wẽnde. Wẽnnaam yaa soab ning sẽn na n wĩntoog n kõ tõnd tɩ wĩntoogã yaa vẽenem, n na n kiuugã n kõ tõndo tɩ kiuugã yaa nuura. Tabla sũur ne hakɩɩk tɩ Wẽnda yen tãala soab sẽn tũud n tɩlge. Soab pa be sẽn na n tũud tɩlg tɩ pa yɩ ne Wẽnnaam ye. Wẽnnaam yaa yen tãag naamã pʋgẽ lagm n tar pa be ne Wẽnnaam ye. Wẽnnaam yɩlga a meng n zãag a meng n yɩ wẽgem meng rãmb sẽn sɩfd Wẽnde tɩ Wẽnnaam tara sob n taaga, tɩ Wẽnnaam tara biiga. Wẽnnaam zãaga a meng n yel kãens fãa gilli. Yã wã yaa yell sẽn yaa maan n zʋʋka, yaa zẽk n meng goama la maan n zʋʋk goama. Tabla lem n tabla sũur ne hakɩɩk n maan kaseto tɩ tõnd zug-soab nabiyaamã yʋr sẽn boond t'a Mohamado, b yaa Wẽnnaam yem-sõng n yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋma. Wõna pʋʋs Wẽnnaam tẽn-tʋʋm n tɩlga ne a zak rãmb la a sahaabse la ned woo ned sẽn na n pʋg bãmb sora ne manegre tɩlgr sẽn ka saabo. Wõna ning tõnd me zãma kãng pʋga. Amma bad, woto loogr poore, yaa yãmba neba, yaa yãmba lislam zãma, mabiis zãma, ittaqullaha taala, wa tɩ lagem taab n zoe Wẽnde, wa tɩ d zoe Wẽnnaam bimtisal al awamir, wa tɩ lagem taab n zoe Wẽnnaam ned sẽn na n gãd Wẽnnaam sẽn sagl n tʋme, wajtinab nawahi, d zoe Wẽnnaam ned sẽn na n lak n base yɛl nins sẽn yaa Wẽnnaam sẽn gɩdgã tɩ ad yaa yã wala wẽn-zoɛɛga. Zoe Wẽnnaam la tags n ges yaa ne bũmb ning tõnd sẽn yãte, tõnd nina sẽn yãt yaa kasetã, a la bũmb ninga tõnd tʋba sẽn wʋmdã. D tags n gese, d rɩk n maan tags n gesga ne tõnd sẽn get mos-mosã kiisã sẽn pɩʋʋm to-to, yaa ki-kãngã loogem tɩ ki-kãngã wa, ki-kãngã wata yã wã loogr poore, yʋʋmd watame yʋʋm loogr poore, tɩ tõnd zĩig tar sõdg bala ket n be yam yaal yaala pʋgẽ. Mos-mosã tɩ yaa tɩ zãm bend n wa, mos-mosã tõnd na n le geela no-loeere, d na n le geelame tɩ kibs n wa, tɩ tar woto tɩ kiisã ta taab yõsb bala. Yaa woto ba tɩ yʋʋme ta taab yõsbo, tɩ yaa 1900 woto, mos-mosã tɩ lebg l'an 2000 woto, tar yõsb n tar yõsbo. Bed bãngẽ tõnd pa bak n ket n be yam yaal yaal pʋgẽ la d bãng yaa ad ba wakat la wakat fãa. Wẽnd sã n bas fo ãdem-biig tɩ fo vʋya rat bɩ Wẽnnaam kõ fo yõor woglem tɩ fo paam yʋʋm 20, yʋʋm 80, bal bas rẽnda ba tɩ Wẽnnaam sã n kõ fo yʋʋm 90, yʋʋm 90 wa loogr poore, fo na n baas n kẽngã Wẽnnaam nengẽ, fo baa n yaa ned sẽn na n pɩʋʋg bala. Bɩs bãng yaa ad yʋʋmã sẽn pɩʋʋgdã yaa fo a gɛla n sat bala, rasmã sẽn loogdã yaa fo a gɛla n sate, yaa fo mengã n maanda yakemde sat distance n kẽngd Wẽnnaam nengẽ, fo pẽnegda sẽn yaoog la pẽnegd Wẽnnaam nengẽ. Ad yaa woto la wakat sã n loogda. Bed bãngẽ tõnd bee yʋʋm paal pʋga, tõnd bee yʋʋm paalle ne Muharrame kiuug sẽn wa, tɩ yaa yʋʋm paal tõnd sẽn kẽ tɩ b sõta nabiyaamã hijira wa a 294 la 243. La tõnd sẽn kẽ wã tɩ yaa rasma nuna ned sẽn nan bɩ a pʋgẽ geelg pʋgẽ. Bel bãng tɩ sẽn tar sõdg woto wã a yaa tõnd yõyã me bala n boogd bala, yaa tõnd yõyã n boogde tɩ fo me pẽnegd wakat bala n na n seg soaba Wẽnnaam. Bed bãnge nebã pʋgẽ sẽn kaoos n wa tʋg n yɩɩda yaa Nabi Nuhu alayhi salam, a kaoosa nebã pʋgẽ. Yaa rẽn kɩ tɩ b sʋka Annabi Nuh, yaa Annabi Nuh zĩnda a nebã pʋgẽ yʋʋm 290 n ka be, la b sʋk yẽnda sẽn zĩnda nebã pʋgẽ wã yaa n maan daawa wa yẽ meng la 250. La b sʋk Annabi Nuh yaa yẽnda yã dũni tɩ yaa wãn wãn n tẽ n sɩf dũni. Bed kelg Annabi Nuh alayhi salam. Annabi Nuh leka sokdã n yeel yaa ad yẽnda mikame tɩ dũni wã gill yaa yẽ sẽn zĩnd la a loogã yaa wa pɩʋʋgr bala, la a yetɩ yaa wala ned sẽn ta n kẽ zak yaa n tũ no-kãngã n kẽ zaka t'a noorã to t'a kell n sãag n tar pɩʋʋgr n tog n tũ no-kãng n yi bala, yẽ pa bãng bũmb ning sẽn bɩ a pʋgẽ ye. Yaa wa ned sẽn ta n kẽ misrã no-kãngã n sãag n yi no-kãnga tɩ b sʋkda bũmb ning sẽn be misrã pʋga, yẽ pa yals misrã pʋga, yẽ pa zĩnd misrã pʋga sẽn na sɛka bãng bũmb ning sẽn be misrã pʋgẽ yaa misrã teede ye. Annabi Nuh wilgdame yaa yẽnda n zĩnd dũni yʋʋm tusri, rẽndame tɩ yaa 90 ka y tusrã, yaa pɩʋʋg ne yẽnda, yẽ pa tõog n bãng bũmb ning sẽn be dũni pʋga n tẽ n sɩf tõnd dũni sẽn yaa alhaal ning ye. La sã n yaa woto, bɩ sok meng n gese maam la foo fãa, tõnd sẽn pa na n zĩnd n paam yʋʋm tusri, n pa na n paam tusrã pʋsʋk ye, tɩ koabg yẽnegme yaa sãmga pa na n paam koabg ye. Rẽnd tõnd mosã yaa taa n lɩk n ges la lebg n looge bɩ ned fãa sogl fo sẽn dɛbdẽ wã. Fatakullah ayuha nnas, sã n yaa woto bɩ zoe Wẽnnaam wa y tɩ lagem taab n zoe Wẽnde la tags n gese rasem dãmba la yʋnna a sẽn tar pɩʋʋgr wotoonrã yaa bed bãng tɩ yaa étape rãmb tõnd sẽn pasgde n digd alkiyaoom daare, yaa étape rãmb ned fãa sẽn pasgd yaa. N digd Wẽnnaam nengẽ hal t'a tɩ fa wa tog n ta f sora tɛka yaa sor tõnd sẽn dɩk n va yaasdẽ tɩ va yaasã tɛk me yaa Wẽnnaam nengẽ. Fo tara pasgr woto n tar pasgr woto n na n wa tog n seg f soaba Wẽnnaam alkiyom daare. Ibadallah, yaa yãmb Wẽnnaam yemse, ges yã yãmb sã n na n gese y mikdame tɩ yʋʋmã a palemdame n wat yʋʋm paala, yʋʋmã palmsdame, yaa yʋʋm kãngã ta n wa na n looge tɩ yãmb pʋʋs yʋʋm kãng au revoir. Yãmb pʋʋsda yʋʋmdã wẽna wat ne tɩ yʋʋm kãng looge tɩ yʋʋmda to wa tɩ yãmb le pʋʋs yẽ wẽna wat ne bee bãnge sẽn pʋʋsd wotone ra yaa yʋʋmdã yẽ loogdame tɩ tõnd pʋʋsda wẽna wat ne. La ad yʋʋmda sẽn looga a rasem dãmbã la a kiisã fãa ada yaa kaset ne yãmba, yʋʋmda yaa kaset ne yãmba, a wĩntooda la a yʋnna la a kiisã fãa a yaa kaset ne yãmb Wẽnnaam nengẽ. La yãmb togl n moasã yaa a yaa kaset ne yãmb sẽn tʋm tɩ looga wa. La tõnd toglame n kẽed yʋʋm paalle sẽn toglg n debd sẽn yaa yʋʋm paalle tɩ yʋʋmdã me togla tõnd n watẽ tɩ d seg taab sẽn nan pa yɩɩd rasem nu bɩ d ges moasã yaa yʋʋm ning sẽn laoogã wã yaa bõe la tõnd tʋm tɩ looge na n tog n dɩk Wẽnnaam nengẽ. Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋga: waltanzur nafsum ma qadamat ligadin wattaqu llah inna allaha khabirun bima ta'malun. Ned wo ned sẽn yaa sɩd kɩt tɩ yaa yam soab yaa fo tags n gese yaa bõe la fo tʋm tɩ reng taoore tɩ Wẽnnaam na n dɩk n dolf alkiyom daare. Be tõnd tags n gese yʋʋm la sẽn loogdã, yʋʋm ning sẽn laooga woto fo tʋma bõe tɩ reng Wẽnnaam nengẽ sẽn tõe n tog n yols fo alkiyom daare. La a lem n tags n gese yʋʋm ning sẽn wat sẽn yaa yʋʋm paal la yaa bõe la fo na n seg ne yʋʋmdã paam tɩlgr Wẽnnaam nengẽ. Be tõnd yem kam fãa tõnd yals yembre yembre tɩ ned fãa sok f menga n tags f menga la a geel fo tʋʋma n ges n loog yʋʋm kãngã pʋgẽ la f bãng yaa sãn mikame tɩ yʋʋm kãngã fo tʋma maan neere n tʋm tʋʋm sõma tɩ reng taoore bɩ yik n nidg pãng n paas modg n paas tʋʋm neere n kẽng taoore. La sãn mikame tɩ yʋʋm ning sẽn loogã fo pa tõog n tʋm tʋʋm sõma ye, fo pa maan tʋʋm neere bɩ lebge n võog f menga n tuub n lebg n kẽng Wẽnnaam nengẽ ne fo yõorã sẽn nan keta bɩ fo lebg n tuub mosã yaa n bas wẽngã sẽn pa zemsã la a rek tʋʋm sõma, bas wẽn-kɩɩsgã la a kẽng Wẽnnaam tũudem pʋgẽ, bas zũnuubã tʋʋma la a lebg n tʋm tʋʋm sõma sẽn yaa yel-sõma tʋʋma. Ad fo sẽn tʋm zũnuubã tɩ reng taoora fo sã n lebg n poglge a ne tʋʋm sõma tɩ kẽng Wẽnnaam nengẽ, tʋʋm sõma mo sãn na n tog n yẽes tʋʋm beedã sẽn yaa zũnuubã tʋʋma. D ges Wẽnnaam tẽn tʋʋma sallallahu alaihi wasallam, Wẽnnaam tẽn tʋʋm sagla a sahaabga bɩ zar n yɛɛla yaa modg n poglg tʋʋm wẽng poor yaa ne tʋʋm sõma tɩ tʋʋm sõma wat n tog n yẽesa tʋʋm wẽnsa. Ibadallah, sã yaa woto a yãmb Wẽnnaam yemse, liyuhasib kullun minna nafsahu, tõnd yem kam fãa geel n gese fo menga lebg n geel n maan bila ne fo yʋʋmda sẽn loogã n ges tʋʋm nins fo n tʋma pʋgẽ tɩ reng taoora. Ges Wẽnnaam sẽn maan faril dãmbã yaa lislaangã faril dãmbã fo pa zaɩmsa fo kõ la a zĩigẽ la a gese Wẽnnaam bõn-naandsã hakɛ rãmba fo pa wẽg neba, yalla fo pa wẽg neb n zĩ ne wẽgdã, yalla fo sẽn zĩ wã fo kɩta nebã hakɛ rãmba n pa rebd Wẽnnaam nengẽ n tʋk nebã hakɛ rãmb n dabda la f modge n gese n yɩlge tɩ yi fo arzɛka pʋga sẽn yaa nebã hakɛ rãmba modg n yɩlg tɩ nebã hakɛ rãmb ra tũ fo kẽng Wẽnnaam nengẽ ye. La modg n yɩlg arzɛkã, arzɛk ning fo sẽn tigmã soabã t'a yɛra yik arzɛk sẽn yaa wẽgd arzɛka la rẽgd arzɛka la wẽn-kɩɩsg fo sẽn tũum paam n na n tigma ka n bas n loog n kẽng Wẽnnaam nengẽ tɩ Wẽnnaam na n tog n sok fo alkiyom daar ye. Reng n sok f meng n gese fo tʋma tʋʋm bʋg n tigm arzɛkã, sok fo meng n gese fo rɩka sobgo n paam arzɛkã n tigmi la lebg n sok f meng n ges yaa yalla fo sẽn yiisd arzɛkã sor ning fo sẽn tũ n yiisd arzɛkã yaa Wẽnnaam sẽn yaa sor ninga la fo yiisda n kẽesd n bɩ. Ibadallah, yaa yãmb Wẽnnaam yemse, bɩ wat ned fãa gill tags n gese, tags n gese yʋʋmã sẽn sat to-to wã bɩ bãng tɩ yaa fo yõorã bala sat woto. Ges yʋʋmã sẽn pɩʋʋg tʋʋl to wã rasmã pɩʋʋgra tʋʋl yaa tʋʋl to-to wã bɩ bãngẽ tɩ yaa kũumã me bal n pẽnegd fo. Yʋʋn mosã mosã t'a tole sãensame, yʋʋn mosã mosã t'a tole sãensame bɩ bãngẽ yaa kũumã bala n yẽrgd n yẽrsd bala n pẽnegd fo moasã a gɛla kolgdame. Tõnd sẽn yãkd na yakemd n dɛbdẽ wã ad kolgdame yʋʋm wãn fo sẽn be sora zugu n kẽn tɩ beoog vẽeg. N kẽn tɩ kiu sãense, n kẽn tɩ yʋʋm sãense, tɩ yaa tẽng la fo rɛbda ning yame tɩ kolgda tẽngã moasã. Fo kolga tẽngã, lebg n tuubi n bas wẽn-kɩɩsgã. Nidg pãnga a ne Wẽnnaam tũudum, nidg pãnga n kẽng ne tʋʋm sõma tɩ rẽnd na n tɩlg fo alkiyom daare. Be lem n tags n gese wakata sẽn tedg to-to wã, ges dũni wã leeb leeba n bãngẽ tɩ dũni wã leeb leebã a sẽn maan to-to wã yaa zawal dunia wa hulul al akhira, yaa sẽn wilgdba tɩ dũni yikdame tɩ alkiyom daar wate. Fãa n ges yɛla sẽn lebgd to-to wã, bɩ bãng tɩ dũni me na n lebgame, dũni wã na n yikame n wa ka ye tɩ yaa alkiyaoom n be ne fo sẽn ne yɛl sẽn da be n wa kae. Tags n gese wa yʋʋm kãngã sẽn loogdã, koam wãn n da pa be dũni kãngã pʋga n lebg vʋɩtb n be dũni kãngã pʋga. Koam wãna n da pa be vʋɩɩm pʋga n lebg vɩtba n be dũni kãngã pʋga. La f tags n gese neb wãn n da be vɩɩmã pʋga n vʋɩ tɩ nomba n vʋɩ wa tõndo rũn kãnga tɩ b yaa kiidba. Sõor wãn wa sẽn da yaa vɩtb n lebg kiidba rũn kãnga. La a lem n tags n gese ad sõor yaa wʋsgo, sõor yaa wʋsgo yʋʋm sẽn da looga, neb sẽn dag n da yaa talse n zoe n yaa ra-kãpa woto bee zãma wã pʋga leeb leeba la woto. La a lem n tags n gese ad neb wʋsg n dag n da be be, neb wʋsg n dag n da be be yaa n yaa talse lebg ra-kãpa, la ra-kãp me n dag n da be be yʋʋm sẽn loogã n yaa ra-kãpa tɩ b gomd b yelle mosã tɩ bãmb me lebg tals n lebg nin-bãanega, mosã tɩ b lebg talse n lebg nug zaal dãmba. Bɩs tags n gese sõor wãna Wẽnd sẽn zɩsg neba tɩ b ra yaa naam dãmba, tɩ Wẽnd wa pidig zɩselmã n basba tɩ b lebg faase. La tags n gese dũni wã leeb leebã, sõor wãna neb sẽn da kẽnd n yaa nin-faase tɩ Wẽnnaam zɩsgba tɩ b lebg nin-zɩsdo, la b rag n da yaa nin-faase zaam n nanda. Rẽnd dũni wã yaa leeb leeb woto, yaa Wẽnd n so dũni wã la a yɛla n lɛɛbda wa sẽn date wa. Wẽnd sẽn kõ tõnd kibar alqur'ana pʋgẽ yeel nabiyaamã tɩ sɩfa soaba Wẽnde. Wẽnd yeela nabiyaam yaa kol Mohamado yeel yaa allahuma malika almulk, m soaba Wẽnnaam yaa yẽ so naam n kõt naamã sẽn data soaba, Wẽnnaam n deegd naam n pidig n basa sẽn data soaba, Wẽnd n zɩsgda sẽn data soaba, la a faaga sẽn data soaba. D bãnge biyadihi lkhayr, ad neer wo neer fãa yilli a bee Wẽnnaam nug n ta kõta sẽn data soaba. D bãng tɩ Wẽnnaam yaa a yaa tõoda a ne bũmb wo bũmb fãa gilli, Wẽnnaam yaa tõod ne bũmb wo bũmb fãa gilli. Be tags n ges dũni wã leeb leeba, la d bãnge t'a a sẽn leebd woto wã yaa sẽn wilg tõndo tɩ dũni ning sẽn be wã na n wa ka ye tɩ yaa alkiyaoom n be. Aqulu ma tasma'un واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.